Chumo rigereria habarai haba kuriye kergo kyo jumbe basense mu Girange County ya Nyamira nigasobwamo bamuburiro mu waziri w'ekisemega Kenya Mheshimiwa Julius Ogamba kubeka emeroberio yogo chego soka kurwa bisina gwikirana se chiskuru au heriko manya emechando erase chiskuru echo ulenchiremo yogo chia koneke buna emechando erase sekta ekiseme yaberege koneke wasamatuko abwangwega ngokere nigo baringi ko yakwanega asomoiga hoyo mu bwamatanga honeke wase chinsemo chorwaki atsoigo bamuchiri hobwe bunge yo gutaikirania hobokorera iborobya bunagotomanyo muri Kito Steven Nyariki Nase omoyega bwamatanga yoko mwen Josephine Kerubo Nyamete sensemo yorwaki bunge ya North Mogrango ya Nyamira asomoyega homerania abarwaniri abo bunge bwa North Mogrango omoske Joseph Kiangoi Moske Isaac Atebe na boigo Moske Duncan Bunduki ati yabarai bande aiga Moske Isaac Atebe nigarure kurentindi gocha somo waziri w'ekisemega Kenya Julius Ogamba migosi aseke bolinganire bya bisina gosoka ryokorotota mababera skuru anene mona sogo samgoji skuru yatachikomera na ikiboko Nyora omuriki botambe aze wizare yi Professor Julius Pitok oyu okorwa monchorelio oyo minto bigos omo minister nigosi oyo minto soka korwa ofisi ya Nairobi soachi skuru mina matianyara go soachi skuru orore inga na kiabana baito bakuragira 19 na kiabana baito bakura so ontare boiho ekiagera ekero karansita abo n'ababisa bawo ibe karansite bono iga abana mbabu ati morembe skuru chito ichire congested asense moyo boiraneria omoske Joseph iga kwa onye togende aye bunaba ati bale bateba bakubwatsia bunamanya bateba bateba ngoto abalege sangyo abantu bamite ne mwange amakogo sangira ne mwange bona to bateba na ekyo ekagenda promise isa ine minister mo wanda Kioni ga batato ba moragire bokongura yorabisi bakwera ya magenda bunge ya no ko ndoto ulio omusajja ani kapisa buyego beri abantu buyego ndo nyindi ya manyanda ngeli no ani chokurugaira moya beri ekera abantu betu wala kolega sina barabo ai wetigiti akera ai wetigiti inje kiango yango rugaira no tumugira nyende no aingo tikitale nyende Nairobi nyende ko muri chikura igongo nyago sabanga kamo watangari nyama matiani na inche asangi nchindo muremu ugochikubaruwanira matianyare nte bintu gocha na inche montonyerie ngora moroche abantu mpematira na mari muri kibaseranga koru omusike toga okunyamoko oboli muburaya asabe gete si iga omonto akamenya kweroni akaunia akawana be CDF akaewa 28 million chibesa cheno ekero tokoro tokuoga nechibesa cheno gotetea ando baminto bakwanire iga isako okwanire iga bunduki okwanire iga egente kemo na mbele moto goteba oburayi borobubore iga buri bweigoro bogotogambira bono tigabagendeka kyangui tigatuli chikura ichirasa abantu aba bakotoa onye naye bakwa untigere ingotigere ogambe onye ninche bakwa hende untigere ngambe buyego mbaroseri ebintu byabo tarayiga tigatotwara omurembe ase constituency yaito anya tero cyaro seito sekiango igago cha seito tigatomwa chinguru tomwa omurembe ari chikura chiaye korano korento machoko aba baminto bakuborie kirogo igana aborie yo minto bunduki na masikani ya manene no mwana ito iga ayo tata bana wate ba igona tokito kuane tiga tokito kuane naye egere nso egenteki
akona asoirororo umayene kosoma nayo some awongo watebina naboko bo mujumbe kujibusio iribo pinambele yano North Mugirango yasarikire obuchumbe boro bwasaririye wone kabwasaririye ibo mochoko takeire omochoko bwoka emyaka 5 na korosia magendero korosia kirimo yito koroskuri yito omochoko yo koikorosi no muntu what experience yakorokwa choseru kiangoi Mombasa kerekioni ge serikali nene yagendere komochiwa asikiria bakuboringa nasiki ase budget yasogeti wa bugoro etabegeti gati yebinto biria omuraibu ensomoske William Ruto arwete gochokora Nyamira egati yabo University ya Nyamira nechipara ao abantu banintu budget njasombe tugoro umheshimiwa oito president okurukuna Ruto na chichaga agato promise ebintu ebingi aka promise chipara epare kuru igaria chabera esoke gekendo ekichekyoge egende yamaya agato promise para akai nerwe kotenete epare kuru tombe egende asakuru kunga bunyunyu echigo soka gitaru ebe kwiran agato tebe university yetu ya Nyamira nkobe kare chibe soro 3.5 billion chibe de chichikorosi university pata bono igo bari bakuri ye budget yentonke yo se budget yo se bintebio akwanet ihone mbeo tokokorera muroche na indento bwendeza ko motevinga tu tambuli Stephen Nyarikie Munde Ensoko TV Orwaki North Mugirango county ya Nyamira. Bien, bueno,